Урында калуыгызды сорайбыз. Хөрмәтле делегаттар, мандат комиссиясы докладын расларга тегән тәкъдим бар. Тагы ла тәкъдимдәр, өстәмәләр бармы? Алмол Башкортта, Агайда, Ишәкөлнең районда айлаған делегаттарды монда ебәрмәйек. Әле генә белеп, Башкорт оешманың рәисе унаган полицейский алып китте. Уны Дилайыр халкы айлага. Неужели анламайбыз? Безнең әлеге вакытта республика бердәнбер Башкорт агай китте. Кемне поставляйте? Шу вакытта без бердән булырга тиешбез. Бергә эшләргә тиешбез. Һеҙҙе микрофонға саҡырыу һорала. Мөмкинме монда микрофонға килеүегеҙ төшөп? Исемегеҙҙе әйтегеҙ һәм микрофонға сығып бөтә халыҡ алдында һөйләгеҙ. Зинһар өсөн. Һеҙҙе күренмәй, күп кешеләр күрмәй. Төшөгөҙ бында, зинһар өсөн. Әйҙәгеҙ, төшөгөҙ. Хөрмәтле делегаттар, тауышты бөтөрөүегеҙ һорала. Әлбиттә, кем сығыш яһарға теләй, без уны сикләштермәйбез. Әлбиттә, без уларға һәр береһенә, һәр бер кешегә һүҙҙе тапшырасаҡбыҙ. Әммә ләкин мандат комиссияһына тағылатың. Ғафу итегеҙ. Ғафу итегеҙ. Ғафу итегеҙ. Хөрмәтле делегаттар, тауышты бөтөрөгөҙ. Мөмкинме һеҙҙә сығып һеҙгә һүҙ бирергә? Мөмкинме? Һеҙ ишетелмәйегеҙ. Сығығыҙ. Хөрмәтле делегаттар, тауыш бөтөрөүҙе һорала. Тауыш бөтөрөүегеҙҙе һорала, делегаттар. Беҙ эш органдарын тамамлап бөтәйек. Һүҙҙе тапшырыуҙы, артабан һәр бер делегат үҙенең һүҙ сығышын әйтеүен башҡара ала. Ошо йәш кешене беҙ айырым махсус шунда саҡырабыҙ. Әле эш органдарын тамамлайыҡ, делегаттар. Эш органдарын тамамлау тигән, башҡарып бөтәйек. Хөрмәтле делегаттар, ошо мандат комиссияһын раҫларға риза, кем риза, ҡулығыҙҙы күтәреү һорала.